Olen Aare Pihelgas, osaühing Valsnep tegevjuht, juhatuse liige. Olen ma Narvas aastast 2006. Ettevõte tegeleb algusest peale elektrimootorite mähkimisega. Praegu teeme lisaks juurde elektrikilpe. Oleme ainuke iseseisev ettevõte, kes tegeleb siin regioonis selles valdkonnas. Kuna mujal Eestis enam vabu töökäsi ei olnud ja Kreenholmis käis parasjagu koondamine, siis meie nägime võimalust oma ettevõtte laiendamiseks just nimelt Narvas ja Kreenholmist, kust me alustasime oma tegevust. Suur osa meie toodangust läheb kraanadele, elektrimootorid, elektrikilbid, mida siis, mille tootjaks on korporatsioon Konagrains ja kellele me oma toodangu saadame läbi Eesti ettevõtte Konesco. Meie otsene klient on ABB, kellele me teeme elektrimootorid. Ettevõtluses ja oma ettevõtte juures olen ma kallalt kasutan printsiipi, et tuleb otsustada ja tuleb otsustada kiiresti. Kas see nüüd otsus on õige või vale, see on hiljem näha. Tänaseks selgub, et need otsused on enamus olnud õiged.